Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wasuza watukufu, mwe shende Komori. Rangu wanyu mdjiparo mwe Komori, ta mdjiparo mwe zende Komori. Nguna hafadhi artukuze, arjaanliye rike harumwa ndrotsonge, harumwa zirema za hera, zikamba mrege Allah subhanahu wa taala. Watukufu, tsina message muhimu. Ne message yo, nisipeshiziya nde watukufu wa Ndzuwani. Surtout ma commerçants Ndzuwani, mana message inu yo yawo, na mi samna mba watsoikiya. Na kila mtru atsoiparao, na pveshidze kila commerçant Mndzuwani amdjuwao, ambaye commerçant lo na mpesa, apveshidze message inu. Watukufu, e message inu, isamina mba pvwa wantru itsowasikitisha, pvwa wantru itsowajivia, pvwa wantru kaitsowajivia. Watukufu wa Ndzuwani, harumwa lidunia lisijulana pia mba harumwa Komori, Ndzuwani ndo wantru watrile commerce ya Komori, wendele no mbio. Na Mngu atsawazidisha ka Mwezi Mngu apvendze, rikamba si ndo wantru rongowe commerce ya Komori, insha Allah. Hamara ngina harumwa Komori sijulana mba Wandzuwani wo wana mpesa. Na Mngu atsawazidishia, arizidishie pia tu, insha Allah. Apvo i message yangu watukufu ntsani pvele pvanu. Message yangu ya halini, isi mantrini ili amba usipara mdji harumwa Ndzuwani, usipara ma commerçants walo pvapvo, au ma milliardaires walo pvapvo, wapara na 20. Usipara mba umdji wo wa ntsini, pourquoi pas lo halo. Usipara mba, dahana ironga mba, usipara mba harumwa mdji, usipara ma commerçants walo, ma milliardaires walo pvapvo, wa wengi, amba washinda waendese umdji wo, au watie mwengi harumwa umdji wo wende. Usipara umdji wo wa ntsini harumwa développement. Mana hawanyawe, wahipara wantru weli harumwa mdji amba wana mpesa au moja, kashinda lisa pia umdji wo, be umdji wo kana valeur, wo kana sura. Apvo nitsandro nge halini, wababa tru, wananya tru, mulio ne zimpesa. Mulio harumwa emidji amba mune zimpesa zo ne midji ya ntsini. Risumiani, mwende mbio, mwirengeleze midji yo. Mana leo ko na mpesa, ushindi ufanya umdji waho. Mdji waho tso vaga, mdji waho tsoka mzuri, mdji waho wanadamu watsenda mbio amba watsaha waje, wajo uone. Ne amorongolwa, itsorongolwa mba nde Saidi au nde Humadi nde afanye trongo inu. Apvo watukufu wa Ndzuwani, wandru we matajiri wa Ndzuwani, mulio ne zimpesa, narende mbio, rirengeleze midji yatru, mana rirengeleze midji yatru, nde tso stawi wo. Ili tsone valeur zimpesa zatru. Mana leo neka mwanadamu ana mpesa, mpesa zeka sisifanya ndrongo basi tia banki azesi tu, zo kasina tana mana. Mana utso sitia banki wenda Dubai na Shini, waje uzi, tsasha zundro ya buzudza. Bitu jumsa ziza vuka sifanya changement. Si zisifanya changement de commerce. Bia mtsandro ngwamba, narirengeleze midji, rivagise midji, mana rivagise midji, ndo utsone zimpesa zaho ne valeur yazo, ndo utso tukuzwao, ndo utsongolo marongoni pia mba, mashallah, Saidi, au Abdu, au Humadi, mpesa zahe, ende mbia sengelezo mdji wahe, ka Mwezi Mngu apvendze, nisamina mba zitrongo zo, zofanyishiza ka Mwezi Mngu apvendze, insha Allah. Nisumbani exemple wananyangu, mana pvasani mtru alina mpesa arongolwa Komori nde Nardas. Kesi kamba kapvasi wantru wana mpesa, wantru wana mpesa, be nde mtru arongolwa mba, mashallah, Nardas ana mpesa. Na Mngu azomzidishia ka Mwezi Mngu apvendze, insha Allah. Be ramotsa rangalie, harumwa mdji wahe, na wala nde ungoju, mdji mtukufu, harumwa Ndzuwani, wala harumwa ilija nyuma kele, umdji mtukufu zaidi zaidi. Be ramotsa rangalie harumwa mdji wo, watrongo zaregea nyuma. Nawe, Miss Nardas, harumwa Komori, harumwa dunia, sijulana mba we mtru mwendza mpesa, bismillah, mashallah, na Mngu atsomzidishia ka Mwezi Mngu apvendze. Be ramotsi rangalia harumwa mdji, pvwa trongo zaregea nyuma. Tsi nde waye tu, be pvwana wangina na wangina. Wapvo watukufu, Wandzuwani, mlio ne zimpesa, narende mbio, rirengedze midji yatru. Mana, rola renda ha wanyawe, rone midji ya Levagao. Midji ya Levagao para mbali wantru weli mamilliardaire au matajiri. Wala ina mpesa, wahimi nde warengeledzo imidji ile. Na hama rangi na, samahani, renge harumwa Ndzuwani risipara amba pvwa midji, amba ina matajiri na matajiri, bismillah, mashallah, na Mngu atsuwadhisha ka Mwezi Mngu apvendze, risipara amba midji iyo ya nyuma. Pourquoi pas ile halini? Narenda hanyawe, rusina trongo zuzuri, risifanya hanyawe, pourquoi pas karitsofanya? Mana leo, neka wende ha mnyawe usina amba pvwazuri, nde pvwafanya. Leo mnyawe dja usamba kapvatsi pvwazuri, nde pvo kusifanya. Wapvo watukufu, narende mbio, rirengedze midji yatru. Mana dunia pvasa nkila lehima lisitrenda. Lisitrenda ha technologie, lisitrenda ha valeur, lisitrenda pezi trongo. Bismillah, mashallah, hatru Ndzuwani hunu, pvwa certains za midji, ziliamba zimaruha, zisengedze midji yayo. Nami nisiwafereshia. Nisamina amba na wanyawe wangina watsokopea, mana iyo wandrisa wafanyao, yo para amba wo wantru wa mdji walo na mpesa, matajiri, ni wantru loi courage ya mashababi wafanye, warengeledze umdji. Apvo nisamina amba na wanyawe wangina tsena watsokopea ka Mwezi Mngu apvendze. Nisumba ni exemple watukufu. Moda hambe namba harumwa Komoro djulwana pia, amba wasi Wandzuwani, wasi karidaro hazi. Yeka usho, yeka trini, yeka trini be karidaro hazi. Ça veut dire, Ndzuwani wedjiruma amba harumwa hari yahe, amba pari shintru ashile ni aenshi duniani pvanu. Wapvo watukufu Wandzuwani, matajiri Wandzuwani, isirisidza, wesironsidza haya. Ramweke ya mabarani amba Wandzuwani nde walo na mpesa, na Mngu atsuwazidishia, bismillah, mashallah. Djapara amba harumwa midji ile wapara matajiri lapvuha. Usipara amba harumwa midji iyo ishenshi harumwa maesha mayi. Tsisiro wamba matajiri wao washinda pia wangena malagoni walise wantru wao no. Warengeledze midji. Wangalie mashababi, wa encourager, wawapve, wafanye zindzia za midji, za ungia midjini. Mana zindzia za midji zifanyiwa, ipvanu, midji itsuko na valeur. Surtout na lipare tsena. Ana lipare lahika pvapvo, mtru amwingi lipare lahika, amba usingia harumwa midji, ulishi lipare usingia harumwa midjini, kukapvatsi ndzia. Apvo ça veut dire kapvatsi valeur. Apvo watukufu, wanyu mle ne zimpesa, na mngalie mashababi ye midji. Mwa encourager, mwapve zimpesa zo, wafanye midji. Mana nisamina amba, wanyu mle ne zimpesa kamshi mwafanya ntrongo zo. Wanyu mle ne zimpesa, lazima mrangalie wasi mashababi, muripve zimpesa zo, murisashe zintru, rifanye imidji, midji ije midji ike mizuri. Apvo watukufu, leo usipara tajiri, amba na ligari lahe. Usipara mwe mdji le kapvatsi pare talongia mdjini, au talongia hayi kalitsi pare lo. Apvo, toujours, nalongo amba yo ntsafa de kao. Apvo watukufu Wandzuwani, narende mbio, ribwe ya matso, rangalie Ndzuwani yatru, rirengeledze. Mana leo neka muhimi musifanya ntrongo morde izo harumwa emidji, ta wantru wangina watsukopelea, songa bismillah, mashallah. Matajiri wa Ndzuwani, tsale wahimi wasengeledza i harumwa emidji yao, harumwa mabavu yao. Apvo, sikibidi ntsonga amba, mashallah, msaza nyu zina valeur. Bidha la rongo amba neka msazi nsa tu banki, kasi fanywa ntrongo, kasi juste change wa commerce, yene trongo, mana, le commerce de ndombe, i ndombeli. Be leo neka uhimi urengeledze midji yaho, ufanya ntrongo ndjema harumwa mdji. Utsorongolwa, utsorongolwa amba bismillah, mashallah, Saidi, waye, mbisa zahe zisifanya hazi. Ulwa zina valeur. Ce qui veut dire wasi wanadamu ripviro duniani ndani. Leo neka msaza usifanya ndzia, usifanya ntrongo, wanadamu wasisipara bénéfice. Kutsi amba usipara duniani ndani weke. Be ta wahifa, usipara tawabu. Apvo watukufu, ntrongo zizo narendre mbio rizifanye. Nami sami namba pvwa wantru wandisa uzifanyao, no wandisa uzifanyao nswa, bishila marahaba, no watrena courage, na Mngu atsodjaaliya wantru wangina tsena kaona ntrongo iyo, kapare idée iyo, waifanye, ka Mwezi Mngu apvendze, de tsotsengesao Ndzuwani istawi, ne Komori idjuluhana harumwa uzuri. Apvo watukufu, narende mbio rifanye zitrongo zo ka Mwezi Mngu apvendze, na Mngu atsoritukuza. Mana kila mntru afanya ntrongo ndjema duniani pvanu, Mwezi Mngu amtukuza. Na kila mntru afanya ntrongo mbovu duniani pvanu, Mwezi Mngu ashihasira na waye. Apvo narike harumwa wantru Mwezi Mngu atsodjiviwa na wao, ha ufanya ntrongo ndjema harumwa dunia lini, insha Allah. Apvo watukufu, wanyu mtsoparo ye video, nanyi murudunga pvasanu, na muipartage, kila commerçant Mndzuwani. Pvontsi adjiparao, ake vocal lini, ake baro la sauti lini, nami sami namba watsolikia ka Mwezi Mngu apvendze, insha Allah. Apvo risinzia pvapvo, taha mara ngina tsena ka Mwezi Mngu apvendze. Ritsoka pvanu, kila ntrongo ritsoiparao, ritsomwambianiyo, insha Allah. Nami simia Mwezi Mngu ka Mwezi Mngu apvendze, hupara 6 heures au 4 heures, insha Allah. Ritsoka pvanu, ridje na message mpia, ka Mwezi Mngu apvendze, ambaye tsorifai asosi yatru, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.